Alors السلام عليكم. Donc ان شاء الله غادي نكملوا bien sûr يعني كما قلنا l'architecture des ordinateurs ou bien le module installation d'un poste informatique. كنا وقفنا bien sûr في la partie ديال les bus, donc les bus au niveau d'un ordinateur. On a vu bien sûr la définition d'un bus et كما قلنا bien sûr bus يعني في l'ordinateur ممكن يكون عبارة على واحد الكابل، يعني واحد la liaison اللي كتربط ما بين deux parties bien sûr au niveau de la carte mère. Donc câble او لا مجموعة ديال les câbles. Donc هاد les câbles ممكن يكونوا يعني sous forme câble او لا ممكن يكونوا sous forme de pistes, donc les pistes dans un circuit bien sûr imprimé. وقلنا بان bus بصفة عامة au niveau de l'informatique, donc c'est, si vous voulez, donc c'est يعني c'est un moyen, si vous voulez, pour le transfert et des informations entre deux périphériques. Les caractéristiques d'un bus, donc je bien chaque bus, donc il possède des caractéristiques. Donc caractéristiques كما قلنا bien sûr, tout d'abord c'est la largeur ou bien le volume, donc le volume ou la largeur. كما قلنا شنو كنقصدوا ب la largeur؟ يعني كما déjà وريتكم شفنا bien sûr une nappe مثلا، nappe ممكن نعتبروها حتى هي bus. Donc une nappe كما déjà شفنا la nappe, OK، حتى هي ممكن نعتبروها bus، فيها مجموعة ديال الخيوط، يعني هي nappe بحال الصمته ولكن فيها مجموعة ديال les fils. Donc الا كان هنا نفترضوا في la largeur ديال 32 bits، 32 fils, c'est-à-dire je peux envoyer donc 32 fils, je peux envoyer donc 32 bits bien sûr à la fois ou bien simultanément. OK. Et la deuxième caractéristique كنا شفنا هو bien sûr la fréquence. كما قلنا la fréquence est exprimée en hertz. Bien sûr la fréquence شنو هي؟ كما قلنا وهي si vous voulez la vitesse, OK، ديال ال bus, OK، او لا نسميوها la fréquence، بمعنى هي le nombre ديال les paquets. كما قلنا العدد ديال les paquets، وقلنا paquet هي مجموعة ديال les bits, donc paquet de données envoyés ou reçus par seconde، يعني شحال من paquet ممكن نصيفطو يعني par unité de temps اللي هي seconde. OK, voilà. Et enfin bien sûr donc le débit, donc le débit bien sûr اللي قلنا le débit, si vous voulez, donc يعني تبقى تقريبا c'est la même chose que la fréquence، يعني c'est le nombre de paquets qu'on peut envoyer par unité de temps. Donc مثلا عندنا un exemple fréquence par exemple ديال نقولوا مثلا عندنا fréquence ديال البيس مثلا 133 méga hertz, OK، لان قلنا l'unité كتقاس هي ال hertz. Voilà, donc شفنا هنا opération calcul. Donc كنا وقفنا هنا، كنا وقفنا donc les sous-ensembles de bus, les sous-ensembles de bus. Alors كما قلنا bus normalement عندنا 3 sous-ensembles. كما قلنا بيس ممكن يكون constitué de 50 à 100 lignes، يعني كما قلنا بحال يعني بيس واحد يقدر يكون فيه 50 حتى ل 100 lignes, OK, physiques distinctes، يعني كل واحد بوحدو. Donc هاد les bus هادو، بيس اللي خدينا واحد مثلا بالنسبة لل microprocesseur، donc تيكونوا دايرين به ثلاثة ديال les bus من هاد النوع. يعني هاد les bus كنكلاسيهم في ثلاثة ديال les catégories. كاين ce qu'on appelle bus d'adresse, OK، وكاين عندنا bus de données، وكاين عندنا ce qu'on appelle bus de contrôle. Alors شنو الفرق ما بين هاد les trois types de bus ou bien les trois sous-ensembles de bus؟ Alors نبداو ب ce qu'on appelle bus d'adresse. Donc tout d'abord غادي نوريكم bien sûr au niveau de la carte mère. كنظن déjà وريتكم. اذا كما قلت لكم la carte mère، الا افترضنا donc هذا هو l'emplacement ديال ال microprocesseur. الا شفنا من الجهة الاخرى, OK, donc هذه هي l'emplacement ديال ال microprocesseur. Donc كما كتشوفوا هاد الخيوط هنا اللي دايرين ال microprocesseur، مجموعة ديال les lignes, OK، اللي كيديو لعند ال microprocesseur، هما هادو اللي قلنا les trois catégories ديال les bus, OK, les trois catégories ديال les bus, voyez. Alors هاد les bus هادو, voilà، كما قلنا فيهم ثلاثة د الانواع. Tout d'abord ce qu'on appelle bus d'adresse, appelé parfois bus d'adressage, donc bus d'adresse ou bus d'adressage, ou appelé aussi bus mémoire. Donc, شنو هو le rôle ديالو؟ Il transporte les adresses mémoire auxquelles le processeur souhaite accéder pour lire ou écrire une donnée. Il s'agit d'un bus unidirectionnel. Alors, اشنو كتعني؟ هاد الجمله بالنسبه لل bus d'adresse. اذا قلنا ال bus d'adresse ولا قلنا كيتسمى bus mémoire. علاش سميناه bus mémoire؟ لان bien sûr هنا le transport تيكون ما بين microprocesseur وما بين la mémoire. La mémoire اللي قلنا اللي هي la RAM. OK، هاد ال bus هذا شنو هو الدور ديالو؟ Donc il transporte quoi؟ Il transporte ce qu'on appelle les adresses mémoire. Les adresses mémoire يعني مثلا بحال اللي كنا شفنا في l'algorithme ملي تن déclarer واحد la variable. اذا كما قلت لكم بان هذيك la variable كت déclara au niveau de la mémoire، ياك؟ اذا ملي كنقولوا ليه حنا مثلا في l'algorithme A reçoit 4، A reçoit 4، l'affectation ديال A 4، بمعنى كنقولوا ليه بحال غتمشي la variable A وغادي تحط فيه la valeur 4، ياك؟ اذا هذيك 4 normalement فين كتحط؟ غادي تمشي تحط في la mémoire. Donc باش تحط في la mémoire خاصها une adresse، يعني هذيك la mémoire تصوروها فيها plusieurs cases، كل case تيكون فيها يعني واحد l'adresse، si vous voulez، une adresse ديال هذيك la case. اذا هو ملي كتقول لي مثلا غتمشي ل A وغتحط فيها 4، la valeur 4، اذا هنا خاصو l'adresse mémoire ديال هذيك la variable A au niveau de la RAM. OK، donc هنا غنستعملوها يعني ملي غنبغيو نصيفطوا واحد la valeur لواحد la variable في la mémoire. اذا هنا شنو درنا؟ On a envoyé منين la valeur donc اللي غادي تكون donc à partir، كما قلنا دائما l'adresse mémoire. OK، دخل شي واحد بالصوت. Alors s'il vous plaît. OK، اذا كما قلنا بالنسبه لهذا ال bus d'adresse، كما قلنا transporte les adresses mémoire auxquelles le processeur souhaite accéder pour lire et écrire les données. Voilà, il s'agit d'un bus unidirectionnel. يعني هو بيس يعني في اتجاه واحد، الاتجاه تيكون دائما من ال processeur vers la RAM، من ال processeur vers la RAM. هذا سميناه unidirectionnel. النوع الثاني اللي هو ce qu'on appelle bus de données. Donc bus de données، voilà، بالنسبه للتعريف ديالو: véhicule les instructions en provenance ou à destination du processeur. Il s'agit d'un bus bidirectionnel. اذا ال bus de données هذا النوع الثاني، هذا كيتستعمل ماشي pour les adresses mémoire، ولكن هذا كنستعملوه باش ننقلوا les instructions اللي غادي تكون متبادله ما بين ال processeur، OK، يعني ما بين ال processeur et les autres organes، يعني نقدروا نعتبروا la mémoire او لا اي حاجه اخرى. مثلا حنا غادي نصيفطوا واحد l'information يعني pour calculer مثلا واحد la valeur A plus B. اذا هذيك ال calcul فين كيدار؟ كيدار في ال processeur. اذا هنا je vais envoyer la valeur ديال A و la valeur ديال B من la mémoire، غادي تمشي فين؟ غادي تمشي لل B، غادي تمشي لل processeur باش يوقع عليها ال calcul. اذا شكون اللي غيدي هاد l'instruction ديال ال calcul ولا ديال l'addition؟ C'est ال bus de données. ونفس الشيء عاوتاني منين ال processeur تيحسب هذيك la valeur، donc تيخص يعاود يرجعها لينا باش نستوكوها عاوتاني في la RAM. اذا هنا les données غادي يمشيو من ال processeur vers la RAM. اذا هنا كما كتلاحظوا عندنا كما قلنا c'est un bus bidirectionnel، يعني تيخدم في جوج اتجاهات، يعني غادي les instructions لل processeur وغيجيب bien sûr les données من عند ال processeur. OK، النوع الثالث اللي هو كيتسمى bus de contrôle، bus de contrôle او لا parfois كنسميوه bus de commande، bus de transport ou bus de commande. Alors شنو هو الدور ديالو؟ Il transporte les ordres et les signaux de synchronisation en provenance de l'unité de commande et à destination de l'ensemble des composants matériels. Il s'agit d'un bus bidirectionnel. Normalement, c'est bidirectionnel. OK? Dans la mesure où il transmet également les signaux de réponse des éléments matériels. واخا، donc نشرحوا هذا النوع الثالث اللي هو ال bus de contrôle. اذا هذا كيتسمى ال bus de contrôle او ال bus de commande. Donc on va voir بالنسبه la structure ديال ال processeur ولا ديال ال microprocesseur اللي كيتقسم ل deux parties. غادي ندويو عليه حنا مباشره ان شاء الله، نكملوا les bus، on va voir le microprocesseur. اذا كاينه في ال microprocesseur كاينه واحد la partie اللي كتسمى unité de commande وكاينه واحد la partie كتسمى unité de contrôle، unité de commande et unité de contrôle. OK، اذا هاد l'unité de commande اللي كتكون في ال processeur، الدور ديالها شنو هو؟ هي كت envoyer، si vous voulez، les ordres les autres périphériques. مثلا Donc بحال اللي قلنا حنا بالنسبه لنا ال processeur بحال هو le cerveau ديال l'ordinateur. بحال نفس الشيء حنا بالنسبه لنا العقل ديالنا، يعني ملي تنبغيو حنا مثلا نديرو واحد الحركه، OK، باليد ديالنا، اذا شكون اللي كيعطي هذه الحركه الايد ديالنا باش غادي دير مثلا واحد التمدد، واحد التقلص لهذيك العضله؟ شكون هو؟ الدماغ. Donc الدماغ عندنا واحد ال nerf، si vous voulez، هو اللي كيعطي هذوك الاشارات اللي هما les ordres اللي كيجيو من عند الدماغ لعند هذيك ال muscle باش انها دير une contraction، يعني باش تجمع او لا باش يعني تقلص او لا تمدد، ياك؟ نفس الشيء بالنسبه ل l'ordinateur. اذا ملي كي l'ordinateur مثلا غادي نفترضوا كيعطي مثلا واحد l'ordre la RAM باش تصيفط ليه مثلا les données ديال واحد la variable. اذا هذاك l'ordre، attention، ما تندويش دابا على، يعني ما تندويش على les instructions وما تندويش على les adresses mémoire، تندويو على les ordres، يعني الاوامر اللي كيعطي ال processeur مثلا la RAM. Donc كيعطيها واحد l'ordre، يعني واحد l'ordre، voilà، باش envoyer مثلا واحد la valeur، او لا كيعطيها واحد l'ordre باش تستوكي واحد la valeur في واحد l'emplacement exact، او لا تعطي مثلا l'ordre l'écran باش تافيشي مثلا شي حاجه، او لا كيعطي l'ordre la carte réseau او لا la carte son. اذا شكون اللي كيتحكم وكيعطي les ordres كامل هذوك les périphériques ديال l'ordinateur كاملين؟ وهو le microprocesseur. À travers quoi؟ À travers هذاك البيس اللي قلنا كيتسمى ال bus de contrôle او لا كيتسمى ال bus de commande. هاد ال bus de contrôle de commande، غتقول لي هو les ordres استاذ ديما كيمشيو من عند، يعني تيمشيو من عند ال processeur vers les organes، ياك؟ اذا normalement بالنسبه لنا هنا تيبان لنا بان كاين غير اتجاه واحد، يعني اتجاه من ال processeur لعند les organes، oui. اذا غنقولوا لي حنا unidirectionnel. اذا علاش قلتي لنا استاذ هنا bidirectionnel؟ Bidirectionnel، donc هنا كنظن حنا هنا الشرح كاين، هو dans la mesure où il transmet également les signaux de réponse des éléments matériels. يعني هو غادي يعطي l'ordre مثلا لواحد l'élément matériel، غيعطي مثلا l'ordre la RAM، ياك، باش دير واحد l'ordre معين. Alors باش غادي يعرف هو بان هذيك la RAM راه elle a fait هذاك l'ordre؟ اذا هي خصها تعطي une réponse، OK، ب oui ولا ب non ولا. Donc حنا غير في المثال. اذا هذيك la réponse، bien sûr، فاش غترجع هذيك la réponse لل processeur؟ À travers quoi غترجع؟ غترجع toujours à travers هذا ال bus de contrôle. هذا علاش قلنا بان ال bus de contrôle او اللي كيتسمى ال bus de commande حتى هو c'est un bus bidirectionnel. اذا عندنا جوج انواع ديال les bus bidirectionnels، كاين ال bus de données وال bus de contrôle. هادو bidirectionnels، عندهم جوج اتجاهات، كيمشي يعني كيدي les données وتيجيبهم. وبالنسبه ال bus d'adresse هذا عنده اتجاه واحد، يعني تيكون يعني اتجاه من ال processeur vers la RAM ولا vers la mémoire. Donc هادو هما les trois sous-catégories de bus اللي كاينين. صافي، عقلتوا عليهم؟ Donc ثلاثه ديال les sous-catégories اللي كاينين: bus d'adresse، bus de données، bus de contrôle. حنا عرفناهم وعرفنا شنو هو الدور ديالهم. Alors غادي نجيو دابا les principaux bus. Alors, on distingue généralement sur un ordinateur deux principaux bus. كاين عندنا le bus système, ou bien ce qu'on appelle le FSB, ok؟ Donc, هادو bien sûr appelé aussi bus interne ou donc هنا bus système qui permet au processeur de communiquer avec la mémoire centrale du système، ياك؟ Donc تقريبا هما هادو اللي دوينا عليهم دابا، يعني اللي هو ال bus داخل فيه bus d'adresse وداخل فيه bus de données. اذا بصفه عامه غنقولوا لهم سميتهم bus système، ce sont des bus système. يعني هما الدور ديالو بصفه عامه ولا كيتسمى le FSB، l'abréviation FSB اللي هو front side bus، يعني c'est une abréviation. هذا le bus قلنا il permet quoi؟ بصفه عامه il permet au processeur ou le microprocesseur de communiquer avec quoi؟ Avec la RAM او لا اللي سميناها la mémoire centrale. النوع الثاني ديال les bus وهو ce qu'on appelle les bus d'extension. Alors هاد les bus d'extension appelés aussi bus d'entrée-sortie، يعني qui est pour l'envoi des informations ou bien pour recevoir des informations. Il permet aux divers composants de la carte mère, مثلا USB, série, port parallèle, la carte branchée sur les connecteurs PCI, disque dur, lecteur, graveur, etc., de communiquer entre eux. Mais il permet surtout l'ajout de nouveaux périphériques grâce aux connecteurs d'extension appelés aussi slots, connectés sur le bus d'entrée-sortie. واخا، ما فهمنا والو استاذ في هادشي اللي قلتي. Donc je vais expliquer. اذا قلنا ال bus d'extension هما بصفه عامه. كيتسماو les bus d'entrée-sortie. Donc pour l'envoi et la réception ديال les données. هنا اش كيمكنوا هادو؟ تيمكنوا كاع les composants اللي شفنا في la carte mère, les différents types de ports اللي كاينين في la carte mère de communiquer يعني entre eux, يعني la communication. مثلا هاد les connecteurs اللي déjà شفنا, هاد les connecteurs كاملين اللي كنا déjà دوينا عليهم, اللي هما ال port parallèle, OK, port série اولا اللي كيتسمى COM, LPT ولا ال port parallèle, les ports USB, PS2, OK, VGA. Donc هاد الانواع ديال les ports كاملين كنا قلنا بان ce sont des ports d'entrée-sortie, يا اما كيتستعملوا pour un périphérique d'entrée d'information او لا pour un périphérique de sortie d'information, OK. Alors شكون اللي غادي يجيري كاع هادو باش يكومونيكيو مع بعضياتهم؟ كيكومونيكيو à travers quoi؟ À travers ce qu'on appelle les bus d'extension. Aussi هاد les bus d'extension تيمكننا نزيدو معاهم حتى هاد les bus هادو اللي كنا قلنا كاين في la carte mère, بحال مثلا هاد البيضين اللي قلنا كيتسموا les bus PCA. وهاد les bus PCA كما قلنا لكم déjà, يعني شنو هو الدور ديالهم؟ C'est pour ajouter des cartes d'extension, يعني c'est pour ajouter une carte d'extension, voilà. Donc هادي c'est une carte d'extension, carte graphique. كما قلنا الا بغينا نزيدو هاد la carte graphique يعني في la carte mère, الا ما كانش عندنا la carte graphique, donc فين غادي نديروها؟ غادي نديروها au niveau ديال هاد les bus, OK. Donc غادي نديروها au niveau, bien sûr, غادي نقلب هنا, voilà, باش يكون عندنا la sortie هنا في الجي. اذا قلنا au niveau ديال ال bus PCI هنا غادي نديرو une carte d'extension باش تكون عندي كما كتشوفوا, باش تكون عندي يعني مثلا le port ديال RJ 45, pardon, ال port ديال VGA ديال l'écran. الا كان عندي هذا مثلا خاسر كما قلنا, ممكن نستغنى عليه ونستعمل une carte d'extension ويولي عندي un autre port. Bien sûr, هاد la carte d'extension قلنا فين كتركب؟ كتركب au niveau de bus PCI, OK. شفنا d'autres types de bus كما قلنا اللي كاينين bien sûr انواع. حنا غادي نشوفوا bien sûr هاد les bus en détail. اذا غنشوفوهم كاملين دابا, نوصلوا لهم في يعني les bus d'extension اللي هما كما قلنا اللي هما ال bus PCI, bus ISA, ISA, AGP. كل واحد عنده le rôle ديالو. On va voir bien sûr هاد les types de bus. اذا باش نختصر, donc قلنا عندنا deux principaux bus اللي كاينين في la machine. كاين ال bus qu'on appelle bus système, وهذا الدور ديالهم بصفه عامه يعني c'est pour يعني communication ما بين ال processeur وما بين la RAM, يعني la mémoire centrale. وكاين النوع الثاني de bus اللي قلنا كيتسمى ال bus aussi d'entrée-sortie, OK, اللي كيمكن كاع كما قلنا les composants ديال la carte mère بما فيهم USB, port série, port parallèle, voilà, ال disque dur, et cetera, كاع les composants اللي تيكونوا branchés في la carte mère باش يكومونيكيو بيناتهم, OK. وكيمكنونا كذلك كما قلنا باش ناجوتيو pour l'ajout de nouveaux périphériques. يعني كما قلنا الا مثلا ما عنديش واحد ال périphérique بحال مثلا la carte d'extension او ما عنديش carte réseau, بغينا اجوتيو ال réseau مثلا ولا هذا, كنزيدوا واحد la carte d'extension فيما قلنا في هذيك les bus d'extension, بحال مثلا في ال bus PCI او la bus AGP, et cetera, voilà. اذا غندوز مباشره ce qu'on appelle le chipset. اذا ال chipset كنا دوينا عليهم déjà. كنا قلنا بان عندنا في la carte mère جوج ديال الانواع ديال les chipsets. قلنا شنو هما les chipsets؟ هما عباره على واحد جوج ديال les circuits مربعين تيكونوا niveau de la carte mère. واحد قلنا كيتسمى nord, وحده كتسمى sud, donc le pont nord et le pont sud. Donc الا شفتوا معايا هنا في la carte mère, OK, donc عندي هاد ال circuit المربع هذا اللي تيبان لي هنا, OK, اللي تيكون حتى ال microprocesseur كما قلنا ما بين ال microprocesseur و la RAM. يعني هنا كتكون la RAM, OK, وهذا ال microprocesseur. اذا la communication ما بين processeur وما بين la RAM كدوز à travers quoi؟ À travers هاد ال circuit مربع اللي قلنا كيتسمى chipset 1 او chipset nord. والنوع الثاني اللي هو ديال ال chipset اللي تا هو circuit مربع بحالو هو هذا اللي كيبان لنا هنا لتحت, OK. Donc ال communication اللي كتكون ما بين la RAM وما بين les connecteurs et les ports d'entrée-sortie, يعني هاد les cartes d'extension اللي غيكونوا هنا او لا هاد les bus كما قلنا d'entrée-sortie, OK, مع la RAM, la communication كدوز à travers هاد ال bus. يعني هاد ال circuit مربع اللي قلنا كيتسمى chipset 2. يعني ال chipset الثانية اللي قلنا كتسمى chipset sud او لا chipset 2. اذا جوج ديال les circuits مربعين تكونوا كبار هما اللي كنقولوا les chipsets. شنو هو الدور ديالهم؟ كما قلنا c'est la communication. La communication donc entre bien sûr deuxième نوع ثاني، كارت اخرى نشوفوها ثاني نفس الشيء. اذا هنا لاحظوا معايا، عندي هنا processeur، نفس العمليه. هنا عندي ال chipset هذه اللي قلنا، ال circuit، غير هو هنا مغطي بواحد الرادياتور، واحد البلاكه ديال الالومنيوم باش تبردو، لانه هو كيكون قريب من ال microprocesseur كيسخن، donc كنديروا ليه هاد ال radiateur، OK، donc هي فوقو باش يبرد. اذا لاحظوا هذه شنو هي؟ غنقولوا c'est chipset nord. علاش؟ لانها البلاصة ديال la RAM، هنا فين كنركبوا la RAM، وهنا عندنا processeur. اذا ال communication بيناتهم بجوج هنا كدوز à travers quoi؟ À travers هاد البيس، هاد chipset nord. وهنا كتلاحظوا عندي ال circuit الثاني مربع اللي هو هذا. اذا chipset sud كما قلنا، لاحظوا تتجي ما بين la RAM، OK، ال communication مع les bus او لا كما قلنا voilà ال bus d'entrée sortie او ال bus d'extension، avec les bus d'extension، bien les bus d'entrée sortie، صافي. اذا شنو الدور ديال هاد les deux bridges او les deux ponts؟ Ce sont des ponts si vous voulez. اذا كما قلنا هما اللي كينظموا الحركة ديال المرور ديال les informations، ما المعلومات اللي كتبادل ما بين ال processeur و la RAM. Bien sûr غادي هنا راه بحال شي طريق كما قلنا فيها بزاف ديال الطوموبيلات دايزين، يعني هذوك الطوموبيلات غنفترضوا حنا هما المعلومات، هما les données. اذا هذيك les données باش ما يتساطحوش وباش ما يوقع واحد النظام، واحد يعني في la circulation ديال هذيك les données، شكون اللي غيخصنا ننظموا هذيك الحركة ديال ال passage ولا ديال ال transfert ديال les informations؟ الا كنا مثلا بغينا نربطوها بالواقع، مثلا كما قلنا يا اما كنديروا واحد الشرطي، OK، اولا كنديروا واحد الاضواء ديال التنظيم ديال المرور باش ما يكونش عندنا واحد الفوضى، يعني خاص اللي غيخص يوقف يوقف حتى يدوزوا الاخرين et cetera. Comme ça يمكن تكون يعني الحركة ديال المرور كتكون منظمه. نفس الشيء حتى بالنسبة ل l'ordinateur، باش تكون منظمة هذيك الحركة ديال les informations، ديال la communication entre les différents périphériques، ضروري les données كيدوزو à travers هذيك ال chipset، وهذيك ال chipset هي اللي كتنظم لنا هذيك الحركه، OK. وكما قلنا جوج الانواع حنا دوينا عليهم. اذا غنحاولوا نقراو هادشي باش نشوفوا هادشي اللي قلنا. Donc on appelle chipset، donc بالفرونسي كتسمى jeu de composants، donc jeu de composants هي chipset، OK. L'élément chargé d'accueillir les informations entre les différents bus de l'ordinateur afin de permettre à tous les éléments constitutifs de l'ordinateur de communiquer entre eux. Voilà. Le chipset était originalement composé d'un grand nombre de composants électroniques, ce qui explique son nom. Donc, il est généralement composé de deux éléments. إذا chipset, il y a deux éléments, ولا جوج الأنواع. كاين le NOR bridge, أو كما قلنا le pont nord, ولا هي chipset 1. Ah, ok, donc le français le pont nord ولا NOT bridge, appelé également contrôleur mémoire. Donc عندها سميه اخرى هذيك البيس، هذيك ال chipset 1 نقدروا نسميوها contrôleur mémoire. كنظن فهمتوا علاش سميناها contrôleur mémoire، لان قلنا هي communication كتكون ما بين ال processeur و la mémoire. شنو هو الدور ديالها؟ Elle est chargée de contrôler، كتكونترولي شنو؟ Les échanges. Ok, les échanges de quoi؟ Les échanges, bien sûr, des informations entre le processeur et la mémoire vive, اللي هي la RAM. صافي؟ C'est la raison pour laquelle elle est située géographiquement proche du processeur. هذا الشيء علاش قلنا كنلقاوها دائما حدا ال processeur. Il est parfois appelé GMCH. اذا GMCH اللي هي Graphic and Memory Controller Hub، هذه هي ال bridge NOR او لا chipset 1 اللي قلنا كتكون دائما حدا ال processeur. وقلنا الدور ديالها هو il assure quoi؟ Il permet de contrôler les échanges, bien sûr, des informations entre le processeur et la mémoire vive أو la RAM. إذا عندها بزاف ديال السميات، كما قلنا ممكن نسميوها GMCH، OK، هذه هي l'abréviation ديال GMCH، او لا كنسميوها كما قلنا le pont nord، pont nord، قنطرة شماليه، او لا نسميوها chipset 1، صافي. النوع الثاني اللي هو chipset sud او لا le pont sud. او لا نسميوها chipset 2. كنا هنا كتسمى كذلك ICH، ICH يعني input، I input output controller hub، يعني c'est un contrôleur، c'est un hub qui permet de contrôler les entrées et les sorties. OK. Appelé également contrôleur d'entrée-sortie ou contrôleur d'extension. C'est un contrôleur ديال les bus d'entrée-sortie أولا contrôleur ديال les bus d'extension. Il gère les communications avec les périphériques d'entrée-sortie. إذا الدور ديالها هو il doit contrôler quoi؟ هاد ال chipset كما قلنا كت contrôler les périphériques d'entrée-sortie، لان علاش قلنا هي جات ما بين la mémoire، ما بين la RAM وما بين les bus d'extension ولا les bus d'entrée-sortie. اذا كما قلنا ممكن نسميوها هذه، غنسميوها ICH، ICH. اذا الاولى كتسمى GMCH والثانيه غنسميوها ICH. صافي، كنظن واضح بالنسبه لهاد les deux chipsets اللي كاينين في l'ordinateur والدور ديالهم في l'ordinateur، très important، لانه هما قلنا اللي تي contrôler يو هذيك الحركه ديال les informations échangées soit entre ال processeur و la RAM، هنا كندويو على GMCH، او لا soit entre la mémoire, la RAM et les différents bus d'entrée, sortie et les bus d'extension. هذه اللي قلنا كنسميوها ICH او لا le pont SUT. اذا عندنا هنا واحد ال schéma si vous voulez، يعني اللي كتشرح لنا هذا الشيء اللي قلنا دابا et en même temps يعني différentes parties اللي كيدخلوا. اذا هنا غادي نقولوا عندنا CPU اللي هو le microprocesseur، هذا هو ال microprocesseur اللي كنسميوه ب l'abréviation CPU. OK، اذا هنا شنو العلاقه اللي كتربطوا؟ لا عقلتو كنا قلنا كاين ce qu'on appelle la mémoire cache niveau 2 او اللي سميناها L2، L2، mémoire cache L2. عقلتو قلنا اللي كتكون من ال SRAM. Donc ما عقلتوش ترجعوا للحصه ديال اللي درنا فيها les mémoires، كنا دوينا على هذا النوع ديال la mémoire cache L1 et L2. اذا la mémoire L2 مرتبطه مباشره مع CPU à travers quoi؟ À travers bus اللي كيتسمى bus processeur. OK، Northbridge او اللي قلنا ليا chipset SUT او اللي سميناها ال ICH. OK، alors هذه كتكون مرتبطه مع toujours مع ال processeur، donc كاينه علاقه مع ال processeur وعندها علاقه مع كما قلت لكم les bus d'extension اللي هما بزاف ديال الانواع ديال les bus، كاين PCI، كاين AGP et cetera. Donc هنا كاين un exemple اللي هو ال bus AGP. اذا ال bus AGP، bus d'extension AGP اللي غندويو عليه دابا، اللي هو اللون ديالو قهوي، هو فاش كنديروا la carte d'extension اللي هي la carte graphique. اذا تي communiquer مع هاد ال Northbridge à travers واحد ال bus اللي كيتسمى ال bus AGP. La RAM حتى هي كت communiquer مع Northbridge à travers quoi؟ À travers ال bus mémoire. Donc دوينا عليه ال bus mémoire. OK، اللي قلنا يعني entre Northbridge et la RAM. وكاين عندنا مثلا ال bus PCI، هذا حتى هو d'entrée-sortie. اذا ال bus PCI تيمكن لنا نلصقوا فيه بزاف الانواع ديال les cartes d'extension، donc soit LAN، donc مثلا الا كنا غنديروا un réseau LAN، LAN كتعني local area network، local area network، c'est-à-dire réseau local d'entreprise، et une carte d'extension SCSI. Donc هاد la carte SCSI، donc SCSI حتى هي بحال IDE، كيمكننا كن brancher يو فيها disque dur، يمكن ن brancher يو فيها disque dur، surtout بالنسبه les serveurs. Donc les serveurs ما تكونش عندهم IDE، تكون عندهم SCSI. اذا ال IDE كنظن déjà وريتو لكم، ونعاود نوري لكم IDE و SCSI تقريبا حتى هو بحالو في الشكل. Donc هنا كما كتشوفوا هاد البيضين جوج، OK، هذا كنلصقوا فيهم واحد la nappe صمته، OK، صمته بحال هاد la nappe اللي وريتكم، يعني بحال هادي تقريبا، بحال هادي كيلصقوا هنا. هاد IDE كيتسمى هادو ال bus IDE، bus SCSI بحالهم. OK، هادو هما فاش كنديروا ال disque dur اولا كنديروا lecteur CD-ROM اولا ال graveur، يعني تما فين كن brancher يو lecteur CD-ROM، ال graveur et cetera. Attention donc ما يتغلطوش لكم مع هادو، ما يتغلطوش لكم مع هاد les bus PCI. Donc هنا هادو autre chose، هادو les bus PCI. OK، اذا ها هو لاحظوا هنا عندي ال bus PCI، ها هو هذا ال bus اللي قلنا كيتسمى ال bus هذا كيتسمى IDE، IDE، و SCSI راه بحالو حتى هو. اذا الدور ديالهم باش كنبرونشيو soit كما قلنا disque dur، soit lecteur CD-ROM، soit ال graveur، et cetera. اذا هو طلع لي داك message ديال 10 دقائق. اذا مباشرة من بعد 10 دقائق ان شاء الله نتلاقاو كما العاده، يعني 2 دقائق مباشرة نكملوا ال cours ديالنا. Donc لا تقطع، ما تمشيوش. اذا نكملوا. قلنا بالنسبة لل south bridge، اذا هنا كما قلنا دوينا على ال north bridge او ال pont nord اللي هي اللي قلنا اللي هي GMCH. غندويو دابا على ال SCH اللي هي south bridge. وقلنا ال south bridge عندها علاقة مع les différents bus d'entrée sortie، donc tels que l'USB، ISA، IDE، etc. En même temps, il a une relation مع north bridge، il a une relation avec le CPU. Donc si vous voulez، هذا ال schéma يعني كتبين لكم يعني بان كاع تقريبا les organes، les périphériques اللي كاينين في la carte mère هما en liaison مع بعضياتهم، ولكن كل واحد bien sûr عنده واحد le rôle. وشكون اللي تيكوموندي هادشي كامل؟ هو الفوق اللي كتسمى CPU او لا le microprocesseur، OK. اذا بحال هكا كتكون يعني la communication ما بين les différents périphériques في la carte mère، OK. Donc, on passe. Donc, là, bien sûr, explication. Donc, il est intéressant de noter que pour communiquer deux bus, on a besoin d'avoir la même largeur. Voilà, cela explique pourquoi les barrettes mémoire vive doivent parfois être appariées sur certains systèmes. Par exemple, les premiers Pentium, dont la largeur de bus processeur était 64, il était nécessaire d'installer des barrettes mémoire d'une largeur 32 par paire. هذه الهضرة déjà قلتها لكم، قلت لكم بان يعني باش تكون communication ما بين processeur وما بين مثلا la RAM، ياك، خاص يكونوا نفس la largeur. La largeur، قلت لكم حنا دوينا على la largeur، قلنا هو العدد ديال les bits اللي ممكن envoyer simultanément. اذا تصوروا معايا اذا كان عندي مثلا processeur، عندي ال processeur مثلا تيخدم ب 64 bits، ياك، 64 bits، و la RAM عندك انت كتخدم 32. تصور دابا la RAM كتصيفط غير 32 bits وال processeur كيخدم ب 64، هنا واش غيكومونيكيو؟ لا. اذا خاصهم يكونوا تقريبا بحال بحال في العدد ديال les bits، بحال ال processeur بحال la RAM. C'est pour ça قال لك هنا يعني الا كانت عندك تا mémoire كتخدم ب 32 bits، خاصك ديرها en nombre pair، يعني خاصك دير بحال جوجات، بحال 32 32، يعني غتولي هي 64 bits. بحال هذه غتصيفط 32 وهذه غتصيفط 32، اذا المجموع ديالهم 64. ممكن يصيفطهم processeur اللي كيخدم هو déjà ب 64، فهمنا؟ اذا الا كان ال processeur ديالنا كيخدم ب 32، ال mémoire خاصها تكون ب 32. الا كان ال processeur ب 64، خاص la mémoire حتى هي تكون ب 64. Donc soit تكون عندك barrette mémoire وحده كتخدم ب 64 bits، او لا الا كانت عندك ديال 32 كتخصك ضروري دير جوجات، الا درتي وحده ما تخدمش لك. تنظن واضح، مفهوم. هذه الهضرة déjà كنا دوينا عليها في les mémoires. اذا هنا عندكم واحد الطابلو هنا récapitulant les caractéristiques des principaux bus. Donc كل بيس شنو هما les caractéristiques ديالو. Donc مثلا غنشوفوا ال bus ISA 8 bits، donc la largeur ديالو 8، يعني تيصيفط 8 ديال les bits، OK. ال vitesse ديال البيس، يعني شحال تيقدر يصيفط، يعني ال vitesse ديالو قلنا هي la fréquence، هنا 8.3 quoi mégahertz. اذا ال vitesse ديالو هي 8.3 mégahertz. ال bande passante ديالو، يعني شحال تيمكن envoyer ديال les données en même temps او لا débit في la bande passante، وهو 7.9 méga octets par seconde، يعني يمكن يصيفط 7 méga octets par seconde، et cetera. Donc هنا عندكم un tableau كيمكن لكم تعرفوا كل بيس شنو هما les caractéristiques ديالو. Donc الا جينا مثلا ISA، donc ISA غنشوفوا هذا التطور دابا، غنشوفوه دابا sur place. Donc في الاول كنا بدينا ب les bus ISA اللي هما غنشوفوا اللون ديالهم كحل. من بعد donc هادو كيعقلوا كيخدموا غير ب 8 ديال les bits. من بعد دزنا ال E-ISA، donc اللي كيخدموا ب 32 bits، OK. من بعد دزنا ال PCI اللي هما اللون ديالهم ابيض، تيخدموا حتى هما ب 32 bits. وكاينين عندنا PCI اللي خدموا ب 64 bits. اذا هنا la largeur ديال les bus يكون 64. وعندنا ال bus AGP اللي غنشوفوا اللون ديالو قهوي، هذا كيكون تيخدم غير la carte graphique، donc كيخدم حتى هو ب 32 bits، voilà. وعندكم انواع ديال AGP، ملي تنقولوا AGP راه عندنا فيهم، si vous voulez، plusieurs catégories. Donc كاين AGP fois 2 modes، fois 4 modes، et cetera. حنا غنشوفوا. Donc عندنا USB حتى هو ممكن تعرفوا يعني شحال ديال les bits، et cetera. USB bien sûr كتعرفوا ال port USB كاين 2.0، كاين 3.0. ال port SCSI، le firmware، عرفتوا ال firmware؟ Donc ال firmware هذا واحد بحال ال USB، هو صغيور بحال ال USB صغيور، كيكون في parfois في quelques ordinateurs، ماشي في les ordinateurs portables، ماشي كاملين. بحال هذاك ال chargeur، بحال ال USB ديال ال chargeur ديال التليفون، بحال هذاك تيكون صغيور يعني، OK، يتسمى ال firmware. هذا تتكون عنده واحد السرعة كبيره، والدور ديالو كنستعملوه في الغالب اللي عنده في ال PC portable. الدور ديالو هو ملي كتبغي دوز les données من الكاميرا، الا عندك شي caméra numérique كتدي مثلا كبيره، كتبغي تصور فيها مثلا وكتبغي دوز ديك les données لل PC، كدوزو بواحد الكابل كيتسمى ال firmware. هذاك كينقل واحد يعني ال vitesse ديال ال transfert كتكون عنده كبيرة بالنسبة les vidéos. Voilà, donc voilà، عندكم كما كتشوفوا un tableau، donc حتى تشوفوا نتوما en détail. انا من l'essentiel غير ديروا مقارنات باش تعرفوا les différents types de bus وكل واحد شنو هما les caractéristiques ديالو. غادي ندوزو النوع اللي قلنا اللي هو ال bus d'extension. يعني غادي نديطايو كما قلت لكم هنا في الفوق. يعني قلنا بصفة عامة كاينين عندنا جوج انواع ديال les bus، كما قلنا les bus système، حنا دوينا عليهم بثلاثة الفوق، و les bus d'extension اللي قلت لكم. هاد les bus d'extension يعني هما ديال اللي كيجيرو d'entrée sortie، وهما en même temps كيمكنونا باش ناجوتيو de nouveaux périphériques كما وريتكم دابا في l'exemple. نقدروا نزيدوا واحد la carte d'extension، نقدروا نزيدوها au niveau de la carte mère. اذا هاد les bus d'extension وغنشوفوهم دابا en détail. اذا هاد les bus d'extension كما قلنا اليوم دازوا من واحد المراحل ديال التطور. اذا tout d'abord، قبل ما نجيو نشوفوا النوع الاول اللي كيتسمى ال bus ISA ونوريه لكم، donc نشوفوا on appelle bus d'extension. Donc اش كنسميو bus d'extension ولا كنسميو bus de périphérique؟ OK، les bus possèdent des connecteurs permettant d'ajouter des cartes d'extension. هذا هو التعريف. اذا قلت لكم عطوني التعريف ديال bus d'extension، غتقول لي c'est un bus اللي فيه des connecteurs وكيمكننا باش ناجوتيو des cartes d'extension. بحالاش les cartes d'extension؟ بحال كما قلت لكم هاد les cartes، بحال هذيك اللي قلنا كتسمى c'est une carte d'extension، مثلا la carte graphique، la carte réseau، la carte son. Donc عندنا بزاف الانواع، ولكن هادو هما الثلاثة المهمين. كاين la carte son ديال الصوت، كاين la carte graphique اللي كيمكن تاجوتيها باش ديرو مع l'écran او مع ال data show، وكاينه la carte réseau باش كيمكننا نليو l'ordinateur ديالنا يعني sur le réseau internet، مثلا باش نليو مع واحد الموديم باش يمكن اكسيديو l'internet، bien sûr بالخيط، بالكابل. اذا هذا هو الدور ديال هاد les bus d'extension. هاد les bus d'extension يعني si vous voulez، il existe différents types de bus، donc normalisés et caractérisés par، يعني شنو هما les caractéristiques ديال les bus؟ اول حاجة caractéristique ديالهم هي la forme، يعني الشكل ديالهم كيفاش داير، la forme ديالهم. المسالة الثانية le nombre de broches de connexion، يعني شحال عندهم من سنة باش يمكن نبرونشيو، واش فيه 30 سنة ولا 60 سنه، يعني هذوك les broches si vous voulez، OK. و le type de signaux، يعني le type de signal، يعني كندويو على les données، la fréquence، la largeur، et cetera. Donc le type de signaux، type de signal numérique، analogique، العدد ديال les bits، ça dépend على حساب يعني كل نوع ديال les bus d'extension. اذا غنبداو ان شاء الله باول نوع de bus d'extension اللي هو ال bus ISA. اذا bus ISA، اذا bus ISA، voilà، c'est Industry Standard Architecture. Donc هذه هي ISA، l'abréviation I Industry وال S هي Standard و A Architecture. Donc انا ماشي ضروري تحفظوا لي هذه les abréviations، mais تعرفوا bus ISA. Bien sûr هذا قديم، ظهر سنة 1981 بالنسبة les anciens PC، les ordinateurs القدام. نشوف شحال بقى ديال الوقت، 1 minute، donc صافي. Donc لا تقطع، انا غنبقى معكم. اذا غنوريكم غير الشكل ديالو كنظن باش مباشره. اذا اللون ديالو تيكون كحل، voilà، noir. لاحظوا، ها هو الفوقاني، لاحظوا هذاك البيض PCI قلنا ابيض، ولاحظوا واحد الواحد فوقه كحل طويل، شفتوه؟ Voyez، كحل طويل، هذاك هو ال bus ISA. كان قديم في يعني في les cartes mères اللي هما قدام، صافي. اذا هاد les bus ISA حنا غادي نضربوا.